Hita ma hape tunas na majenges, batu na togu age pe roh gobolon i. Salom ma hubanta haganup. Bapa, inang sonai age na maposo. Selamat hari Minggu ma humbani nasiam jemaat GKPS Purwakarta. Selamat hari Minggu ma humbani nasiam GKPS Karawang. Selamat hari Minggu ma humbani nasiam jemaat GKPS Cikarang. Selamat hari Minggu ma humbani nasiam jemaat GKPS Tambun. Selamat hari Minggu ma hubanta haganup jemaat GKPS Bekasi. Tarima kasih ma hatahononta bani Tuhan. Boi dope hita beribadah, mamuji pakon pasangapkon goran ni Tuhanta i rumahta bei. Sesuai anjuran pimpinan pusat GKPS, sonai age pamarentahta halani COVID-19 on. Lang mangurangi semangat ampa malas ni uhurta, age pe lang riap hita marminggu i gereja. Halani ai, tonggohon hita ma, ase COVID-19 on podas berlalu hu tongah-tongahta, ase boi riap hita marminggu ulakkon i gerejanta bei masing-masing. Salam humbannami mewakili pengurus harian Majelis GKPS se-Resort Bekasi. Tuhan Yesus memberkati. Hita ma hape tunas na majenges, batu na togu age pe roh gobolon i. Shalom Bapa Inang na maposo jemaat GKPS se-Resort Bekasi. Selamat hari Minggu Kantate ma hubanta haganupan. Songon hata haporsayaon bani kebaktianta on, ibuat humbani Niceanum. Janah paima i masuk hita hubagas kebaktianta, ase bere hanami panorang untuk saat teduh. Saat teduh imulai. Saat teduh selesai. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 496, ayat 1 das hubani ayat 3. Idilo Tuhan Naibatanta, haganupan. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marmalas ni uhur ma hanima rap pakon Jerusalem, anjaha marolob-olob ma mangidahsi, ganup hanima na marholong ni uhur bani. Marmalas ni uhur tumang ma hanima rap pakonsi, ganup hanima na marpusok ni uhur mangidahsi hinan. Haleluya. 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 Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur na tarsulur, domma ipasirsir Ham haluahon ampa hagoluhan marhitei pangkopkopon ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami, na so ongga niidah ni mata, na so ongga binogei ni pinggol, anjaha na so ongga tubuh ibagas uhur ni jolma. Ai do ipasirsir Ham bennami, janah ai do bona ni puji-pujian na idodingkon hanami ibagas uhur na martarima kasih hu Bamu sadokah goluhnami. Bamu ma puji-pujian sonari, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 402, ayat 1 tambah ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon palanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobei-lobeimu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeimu, mamboan haganup dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurmu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma Tonduymu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan, pakon hapansingon, ase boi parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonmu bani sagala na porsaya bani Anakmu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ai mosor pe sagala dolog, anjaha dugur sagala buntu-buntu, tapi idop ni uhurhu seng anjai mosor humbam, anjaha padan pardamean na hun Bakku seng anjai morot, nini Jahowa na maridop ni uhur bam. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 384, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata na sasada in, Bapa pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on, ronsi haganup na taridah ampa na so taridah. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na tinubuhkon ni Bapa in sanggah lape dong dunia on. Naibata humbani Naibata, na lihar humbani na lihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na itubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in, marhiteihonsi do ijadihon haganup. Halani hita jolma pakon haluahonta do susur Ia hun nagori atas, na gabe daging marhitei Tonduy Napansing, humbani si Maria, sanggah na pe haliaban anjaha gabe jolma. Na iparsilangkon, mangkopkop hita bani panorang ni Pontius Latus, manaron na parngit janah itanom, anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon mangihutkon surat in. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Bapa in, janah mulak magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Seng dong ujung ni harajaonni. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, sisombahon janah sipasangapon rap pakon Bapa ampa Anak in, na dob marsahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani kuria na sasada in, kuria parsadaan na pansing anjaha apostolis. Ahu manaksihon pandidion na sasada in, bahen hasasapan ni dosa. Anjaha mangarap do ahu bani parpuhoon ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhan simagira. Amen. Mandoding hita na marjudul Menyenangkan-Mu. Tuhan, ku mau menyenangkan-Mu. Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormat-Mu, cemerlang bagai emas murni. Tuhan, kuserahkan hatiku, semua kuberikan pada-Mu. Kuduskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkan-Mu. inang, hita haganupan, ijon ipersembahkon hanami do sada kidung pujian na sangat kontekstual bani keadaanta sondahan on. Age pe bahat sitaronon, kasih Tuhan nyata di tongah-tongah kehidupanta. Jalan hidupku tak selalu tanpa kabut yang pekat. Kasih-Mu nyata padaku pada waktu yang tepat, seperti pelangi sehabis hujan, itulah janji setia-Mu, Tuhan. Di balik dukaku telah menanti harta yang ternilai dan abadi. Mungkin langit pun tak terlihat, tertutup awan tebal. Namun hatiku kan tetap kuat oleh janji-Mu yang kekal. Seperti pelangi sehabis hujan, itulah janji setia-Mu, Tuhan. Di balik dukaku telah menanti harta yang tak ternilai dan abadi. Seperti pelangi sehabis hujan, itulah janji setia-Mu, Tuhan. Di balik dukaku telah menanti harta yang tak ternilai dan abadi. Harta yang tak ternilai dan abadi. Puji hita Tuhanta marhiteihon doding Haleluya nomor 395 ayat 1 pakon ayat 2. Pasangap ma Tuhanta, hasongan harbak. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Jesus Kristus Tuhanta in. Amen. Salom ma banta haganupan. Horas ma. Jalo hita ma hata ni Naibata, ambilan banta bani minggu sadari on, na margoran Minggu Kantate. Hata ni Tuhan tarsurat bani Pangungkapon 12 ayat 10 das hubani ayat 12. Nini sonon bani bahasa Simalungun. Partalu ni naga ai. Dob ai hubogei ma sada sora na maling i nagori atas na mangkatahon: Domma das sonari haluahon pakon hagogohon pakon harajaon ni Naibatanta ampa kuasa ni Kristus, ai domma idabuh sipanukasi na manukasi saninanta arian borngin i lobei ni Naibata. Domma italuhon sidea Ia marhitei daroh ni Anak ni Biri-biri in, pakon marhitei hata na sinaksihon ni sidea, anjaha seng ihargahon sidea hosahni ronsi matei. Halani ai marmalas ni uhur ma ham sonari nagori atas, pakon sagala na marianan ibagas. Tapi bursik ma tanoh pakon laut in, ai domma susur sibolis in bennima, marah tumang, ai ibotoh pondok mando panorangni. Di dalam bahasa Indonesia demikian bunyinya. Dan aku mendengar suara yang nyaring di sorga berkata, "Sekarang telah tiba keselamatan dan kuasa dan pemerintahan Allah kita, dan kekuasaan iblis dan kekuasaan Dia yang diurapinya, karena telah dilemparkan ke bawah pendakwa saudara-saudara kita, yang mendakwa mereka siang dan malam di hadapan Allah kita. Dan mereka mengalahkan dia oleh darah Anak Domba dan oleh perkataan kesaksian mereka, karena mereka tidak mengasihi nyawa mereka sampai ke dalam maut. Karena itu bersukacita, hai sorga dan hai kamu sekalian yang diam di dalamnya. Celakalah kamu, hai bumi dan laut, karena iblis telah turun kepadamu dalam geramnya yang dahsyat, karena ia tahu bahwa waktunya sudah singkat." Amin. Hita haganupan hinaholongan ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus. Goran ni minggunta sadari on ai ma Kantate, na mararti mandoding, bernyanyilah. Domu hubani goran ni minggu on, hita ipaingat, kita diingatkan agar dalam kehidupan sehari-hari, terlepas bagaimana keadaan yang kita hadapi, selaku orang yang beriman, kita diminta, kita diajak, kita dihimbau supaya berkantate, bernyanyi. Apa yang kita nyanyikan? Aha do na idodingkon hita na ipangindo Tuhanta? Nini topik mingguan, mandodingkon haluahon na humbani Tuhan. Menyanyikan keselamatan yang daripada Tuhan. Itulah isi nyanyian kita, nyanyian orang yang percaya. Kita semua yang seiman di dalam nama Tuhan kita, Yesus Kristus. Kita memang menyadari dan tidak dapat kita pungkiri bahwa hidup di jalan Tuhan akan mengalami berbagai tantangan dan penderitaan. Hidup orang percaya tidak mulus, tidak tanpa hambatan, tapi kita mengalami banyak tantangan dan penderitaan. Kita harus sadar bahwa ada pendakwa-pendakwa yang berusaha menjatuhkan kita. Pendakwa itu adalah iblis. Sibolis. Ai ma na sihol parsedahon hita, na sihol padaohkon hita humbani Tuhan Naibata. Sibolis sebagai pendakwa ingin merusak kita, maparseda hita. Kita ingat satu kisah Ayub dalam Perjanjian Lama. Bagaimana iblis menjadi pendakwa dan menuntut hidup Ayub di hadapan Tuhan. Iblis juga bisa memakai manusia yang lain untuk mendakwa kita. Boi do ipake Naibata, boi do ipake sibolis in jolma na legan, sesama manusia, maparseda hita juga. Dan kita sadari sekarang, iblis juga bisa memakai COVID-19, wabah corona dipakai iblis sebagai pendakwa untuk merusak kita, agar melalui COVID-19 ini iman kita menjadi berkurang, iman kita jadi bersurut. Inilah realitas kehidupan yang kita alami. Hita haganupan na sada haporsayaon ibagas Jesus Kristus Tuhanta. Nai ma realitas pargoluhonta sonari on. Marhorja do sibolis in laho maparseda hita. Tapi maningon arusonta do homa. Kita ini sekarang berperan melawan iblis sebagai pendakwa, bukan untuk menentukan siapa yang menang dan siapa yang kalah. Bukan itu. Kita melawan iblis sekarang bukan untuk menentukan siapa yang menang, siapa yang kalah. Kita melawan iblis justru untuk memproklamirkan kemenangan Kristus atas semua musuh-musuhnya yang ada di dunia ini. Itu yang harus kita sadari, bukan menentukan menang dan kalah. Karena yang pasti, Yesus Kristus sang pemenang yang kita pestakan melalui pesta Paskah beberapa minggu yang lalu. Jadi kita melawan untuk memproklamirkan kemenangan Kristus, untuk menyaksikan kemenangan Kristus. Hita haganupan memproklamirkan kemenangan Kristus, menuntut perjuangan dan tindakan dari kita. Sehingga dikatakan kehidupan orang Kristen itu adalah berjuang dalam kehidupannya sehari-hari untuk menyatakan, untuk membuktikan, untuk memproklamirkan kemenangan Kristus. Menjadi pertanyaan sekarang, sukun-sukun banta ai ma. Sonaha do hita mantaluhon sibolis in? Sonaha do hita ase boi memproklamirkan kemenangan Kristus? Ini yang dinampakkan dalam khotbah kita pada hari ini. Pertama, disaksikan bahwa kemenangan Kristus nampak dari darah Domba Allah. Iman kita kepada Kristus. Melalui darah Domba Allah di dalam Yesus Kristus, telah nyata kemenangan itu. Karena pada Paskah kita mengatakan, musuh yang terbesar adalah kematian. Hamatean do musuh sibanggalan. Janah musuh sibanggalan domma italuhon Yesus marhitei ni peristiwa salib pakon parpuhoonni humbani na matei. Na mangihut, na paduahon hubanta haganupan, caranta untuk memproklamirkan kemenangan Kristus adalah melalui kesaksian-kesaksian hidup kita. Jadi kesaksian hidup orang beriman, kehidupan orang Kristen itu maningon ma mambuktihon Kristus monang. Halani ai hubanta haganupan, ibagas na mengimani kemenangan Kristus, kesaksian hidup yang diminta kepada kita adalah bagaimana sikap kita menghadapi hari-hari kehidupan ini. Apakah kita lesu menghadapi COVID-19? Apakah kita menjadi lemah? Dan kita lihat bagaimana sikap manusia sekarang ini menghadapi COVID-19. Semua merasa khawatir, mabiar haganupan. Mabiar ganup. Mangkatahon aha do sipanganon nami. Mangkatahon anggo dokah pe COVID on sonaha ma hanami. Semua manusia penuh pertanyaan-pertanyaan, bagaimana kami ini, Tuhan? Apa di balik pertanyaan itu? Di balik pertanyaan itu adalah kita sering kurang yakin akan kemenangan Kristus. Dan itulah salah satu kelemahan manusia. Ragu, khawatir menghadapi problema yang berat yang kita hadapi bersama pada saat ini. Hita haganupan hinaholongan ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus. Dengan darah Yesus Kristus yang kita imani, kita mempunyai kekuatan. Adong do banta gogoh laho manlawan haganupan kesulitan-kesulitan, tantangan hidup. Age na habiari hita sonari on COVID-19. Jadi sebenarnya pada orang yang beriman tidak ada kamus kalah. Talu. Kita menang. Dan kemenangan itu telah diumumkan, disaksikan oleh Yesus, dan sekarang kita diajak untuk menyatakan itu dalam kehidupan kita sehari-hari. Darah Yesus mempunyai kuasa untuk menjangkau kita, agar kita mampu menghadapi semua. Darah Yesus mempunyai kuasa menyucikan kita, agar kita benar-benar hidup di dalam kebenaran. Kita hidup di dalam kuasa Yesus Kristus. Hita haganupan hinaholongan ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus. Maningon arusonta, harus kita sadari, saat kita menerima keselamatan, kita juga menerima kuasa. Jadi keselamatan itu tidak terpisah dari kuasa. Di dalam keselamatan yang kita terima dari Tuhan, di situ ada kuasa yang diberikan kepada kita. Dalam pemandangan Tuhan, keselamatan yang Ia sediakan bagi kita sudah sepaket Dia dengan kuasa agar kita bisa hidup berkemenangan. Jadi dengan sikap hidup yang berkantate, mandoding hita, ai ma pataridahkon goluh na marhamonangan. Kita ini adalah orang-orang yang menang. Cuman menjadi pertanyaan sekarang adalah, mengapa banyak anak-anak Tuhan, mengapa banyak orang Kristen yang sudah diselamatkan, hidupnya seolah-olah tidak ada kuasanya, lang margollei? Jawabannya adalah karena ketidaktahuan tentang kuasa yang diberikan Tuhan kepadanya. Ketidaktahuan akan kuasa Tuhan dalam hidup kita membuat kita lemah. Sehingga sebenarnya kuasa Tuhan itu dapat kita terima kalau kita selalu hidup dalam iman kepada Yesus Kristus. marhiteihon ni pangkaporsayaonta bani Jesus Kristus, na dob mambere kuasa hamonangan banta. Kita akhirnya memiliki kemampuan untuk melawan semua. Halani ai hita haganupan hinaholongan ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, ipaingat do hubanta bani minggu sadari on, ase totap ma hita manjolom Jesus, mangkaporsayai Yesus, mengimani Yesus selaku Tuhan yang berkemenangan dan memberikan kuasa untuk mampu melawan apa pun yang kita hadapi, termasuk wabah corona yang ditakuti orang. Itu keyakinan kita. Karena itu, selaku orang-orang yang berkemenangan, kita harus patuh kepada apa yang dikatakan Tuhan. Tuhan berbicara kepada kita melalui pemerintah, satu contoh. Tinggallah di rumah sementara waktu. Jangan bergerombol. Unang hujai hujon, lutu majang. Lang adong artini. Pemerintah dalam hal ini adalah alat Tuhan untuk menyelesaikan masalah-masalah yang kita hadapi dalam hal wabah corona ini. Halani ai hita haganup hinaholongan ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, biar hita ma bapa inang, kita berilah diri kita ini selalu menerima kuasa Tuhan, mengimani Dia dan mempergunakan itu agar benar-benar disaksikan oleh dunia, Yesus Kristus, Tuhan yang disembah orang Kristen, Tuhan yang diimani oleh orang Kristen adalah Tuhan yang berkemenangan, dan orang-orang yang mengikut Tuhan adalah berkemenangan dalam hidupnya. Andohar Tuhan ma mamasu-masu hita haganup ibagas na mandalani ari-ari ni goluhta dengan satu motto, hidup orang percaya adalah hidup yang berkemenangan. Halani ai, markantate ma hita, mandoding ma hita, mandodingkon haluahon na humbani Tuhanta. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Naibata Bapa nami, domma ijalo hanami hataMu Tuhan, ase bani goluh on totap hanami menyadari realita pargoluhon nami na mangirikkon Ham tongon lang terlepas humbani tantangan dan penderitaan. Ilawan hanami do musuh sibanggal in, i ma sibolis. Nimu Tuhan, idompakkon hanami pe haganupan in, sedo laho manantuhon siapa yang menang, siapa yang kalah. Halani domma pasti, Yesus do na marhamonangan. Tapi marhorja pe tong sibolis in laho mangganggu hanami. Songon sibolis na mangganggu si Ayub. Sibolis marhitehon ni gogohon ni mamake parduniaon laho parsedahon hanami. Mamake realita na masa bani goluh on parsedahon hanami. Isadari hanami ma i Tuhan. Halani ai ondos Bamu ma hanami haganup. Malas uhur nami manjalo hataMu. Andohar hataMu in ma ijolom hanami, ihagoluhkon hanami. Ase goluh na markantate ma goluh nami. Hidup yang bernyanyi, menyanyikan kemenangan Tuhan melalui kesaksian-kesaksian kami di tengah-tengah dunia. Walaupun kami mengalami penderitaan, mengalami kesusahan, walaupun kami masih mengalami COVID-19 berkepanjangan dan kami tak tahu pasti kapan selesai, tapi kami yakin selaku orang-orang percaya kami akan menang melawan itu semua. Ondos Bamu ma hanami haganupan. Pasu-pasu Ham ma hanami na beribadah sadari on. Tongon lang boi hanami beribadah i gerejaMu dalam rangka ketaatan humbani himbauan ni pemerintah. Tapi beribadah do hanami i rumah nami bei. Lang moru malas ni uhur nami, age pe sonai Tuhan. Ibagas na manjalo hatamu hanami, pasu-pasu Ham ma hanami sekeluarga. Pasu-pasu Ham ma kuriamu saresort Bekasi on. Pasu-pasu Ham ma kuriamu sa-GKPS. Pasu-pasu Ham ma semua orang percaya yang ada di dunia ini. Tuhan, bani panorang on mardingat do hanami hubani hasoman nami na ibagas parnaboriton i resort on. Lang tarsebut hanami goran ni sidea sada persada. Ondos Bamu ma sidea haganup Tuhan. Bere Ham ma pasu-pasu hubani hasoman nami ibagas na opname. Di dalam pemulihan sebagian, kiranya Tuhan memberkati mereka, agar melalui proses pengobatan tindakan medis yang diterima, pada saatnya mereka akan memperoleh kesembuhan. Martonggo hanami Tuhan, bani ganup pagori ni kuriamu, atap na ija pe sidea maringanan Tuhan, pasu-pasu Ham, ase margogoh mandompakkon haganup na masa bani pargoluhon nami. Khusus Tuhan, GKPS Resort Bekasi. Pasu-pasu Ham haganup program pelayanan. Age pe isadari hanami lang boi terlaksana songon na iprogramhon halani situasi na masa on. Tapi lang moru semangat nami, lang moru semangat ni majelis jemaat laho melayani dengan cara-cara yang lain. Domu hubani teknologi komunikasi na adong homa age i tongah-tongah hanami sonari. Holong ma ateimu Tuhan age negara nami on, na totap bekerja keras, marusaha laho mengatasi masalah na i tongah-tongah negara nami pangkorhon ni COVID-19. Pasu-pasu Ham Tuhan pemerintah nami hun tingkat pusat das hubani daerah-daerah. Bere Ham ma hikmat na humbamu, ase aha pe keputusan na binahen ni sidea, pataridahkon keputusan sikap yang takut akan Tuhan, janah ganup keputusan kebijaksanaan ni sidea mangkorhon malas ni uhur hubannami haganup. Holong ma ateimu Tuhan, jalo Ham hanami ibagas Jesus Kristus Anakmu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 116 ayat 17 das hubani 18. Nini sonon: Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa, hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Amen. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah patupu galangan hita, dodingkon hita lagu pujian, Sungguh Kubangga Bapa. Sungguh kubangga Bapa, punya Allah seperti Engkau. Sungguh kubangga Yesus, akan segala pengorbanan-Mu. Tak ingin aku hidup lepas dari kasih-Mu. Kasih-Mu menyelamatkan dan beriku pengharapan. Kini kupersembahkan apa yang aku miliki. Memang tiada berarti bila dibanding dengan kasih-Mu. Namun ku ingin Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Dodingkon hita Tonduy Daging Uhur ampa Gogohni in. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorak ma dameini bani tonduymu. Amen. Salom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, Jemaat GKPS Saresort Bekasi. Horas, horas, horas. Seperti pelangi sehabis hujan, itulah janji setia.